Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ, «Единая Россия» партин Шупашкарти уйрӑмӗн секретарӗ Леонид Черкесов Патшалӑх Думин суйлавӗ умӗнхи парти ирттерекен праймериза хутшӑнать. Паян вӑл документсем тӑратрӗ. Ҫапла майпа Патшалӑх Думин сасӑлавне «Единая Россия» партирен хутшӑнакансене палӑртас тӗллевпе ирттерекен суйлава хальлӗхе 12 ҫын документсем тӑратнӑ. Хутсене ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен Патшалӑх Канашӗн праймеризне хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансенчен ҫак уйӑх вӗҫӗччен йышӑнаҫҫӗ. Пӗрле партире ӗҫлекенсемпе калаҫрӑмӑр та праймериза хутшӑнас терӗм. Ку ӗнтӗ праймериза хутшӑнни дебатсенче те хутшӑнма тивет. И выходнойсенче дебатсенче тоже хутшӑнатӑп. Дебатсем кашни шӑматкун партин регионти исполкомӗнче иртӗҫ. Ку эрнере экономикӑпа промышленноҫ лару-тӑрӑвне, предпринимательлӗхе пулӑшассине сӳтсе явӗҫ. Мероприятие интернет урлӑ тӳрӗ эфирта курма пулать.